No, no, io che mi cerchiamo Non solo, ma no, se hai male Ciao Andiamo a pusharglielo Ma come c'è la mia schiena? No Ma la mia schiena è nera No, raga, la mia schiena è nera No No, aspetta, non so Io vedo il collo Non hai la faccia? Datemi il tempo Ma come hai già morto? Uno fissilato Non c'è qualcuno qui con me? Aspetta, se tu eri un cane Io sono quello un cane Perché ho cazzeggiato Non mi avevi visto Dilla che non mi avevi visto No, fidati, non ti avevo visto Ho sentito il ping e la macchina Le sospensioni della macchina che si muovevano C'è qualcuno sopra la macchina E grazie alla minchia Io pensavo che mi sono mosso Eccomi, ero nato via un attimo No, non ho capito un cazzo Ok, ok, ok Che bello Non so che fare Non ci si è Ok, nel senso No, no, no Lascio così Non lo so, non ti vedo Non mi lasciare Da quando è che finisce? Non proviamo Raze Raze si sta Ma aspetta, io sono con Raze Io volevo vedere se qualcuno Mi ha trovato il mio nascondere Trovate la Raze Da, fa cagare il mio Dovete trovarmi 0,2 secondi Davvero Evidentemente non lo è Sì, sì, sì Ecco appunto Il ping mi ha trovato subito Non, non, non mi fa Mica, è una roba gigante Non me l'aspettavo No, raga, perché non posso No, no, raga Sta cazzo di tastiera la doveva No, raga, mi si è buggato tutto Sì, sì No, raga, sta cazzo Sì, esatto No, io in realtà È perché dovevo andare A fare una telefonata Quindi Poi è arrivato anche Raze E ho detto Sì, dai Mettiamoci insieme Dopo Quando mi nascondo Dopo voglio provare A farla Adesso Sì, sì C'è Lo vedo, lo vedo L'acqua che balla Io non sto ballando Ma no, tu Un altro Adesso io Ma piccoli Siete fottuti Siete qua sotto Siete Stronzetti Vi ho sentito Stronzetti Siete queste pavalle Siete È stato bellissimo Stronzetti La bianca Ma che cazzo L'ho sparato in pieno Mi è saltata la testa No Però è figlio Tipo una Faccia così Non ho idea Questa roba K Aiuto Cazzo Non funziona K Come si fa a nullare Non mi avresti questa idea K Terra chiama K K abbiamo un problema Vai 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 Ci sto Ci sto Aspetta perché Io posso Ci sto davanti così Grande King No no King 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 Ma che cazzo Stavo vedendo Io ho paura Io vorrei essere dentro Non dico nulle Secondo me Che cazzo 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 No io non ho parole Tu sei lo sfruttatore No Non lo sapevo neanche E lo sfruttatore E lo sfruttatore Che cazzo Che cazzo Ti giuro Tito Ora lo vedo Ora lo vedo Spararmi Perché mi stai sparando Ma smetti Dai Come vedo se mi si trova Sento pink qua Come fanno Cazzo Che cazzo Vivo Guardami Vivo Vivo Sono un genio Fino Io mi vedo No si vede Si vede Si vede No Ma anche se mi metto così Si vede No scherzo Così non si vede Che fa Che fa Lo copro anch'io Ma scusami Che fa Cazzo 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 Eh vabbè Vabbè Prima trova te Poi trova me Guarda cazzo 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 Ma chi è la papera Chi è la papera Chi è la papera Cazzo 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 Sì quella macchina è presa La papera Non fanno vederti Oh Gabri comunque questa partita Te la sei salvata grazie a me Ma per chi Ma per chi Ma per chi Ma per chi Mi hai salvato il culo fortissimo A questa partita Ti devo Ma Troia C'è la macchina Comunque se questa partita la vinco Oh come cazzo Non fai a non vederli No stai zitto King Zitto King Oh no Ero a me Dentro lui Oh io devo Indicare una cosa è Go Go Hai sparato Non cazzo Non cazzo Hai sparato Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Eh mi sprutti mio di nascondirmi Un cazzo Ma sono in due che Che Qui c'è Non cazzo Mi da fastidio Ma cambia posto Hai rotto le palle Quanti vuoi che ce ne si rovedono? Cinque e sei No No In realtà solo Che cazzo Ma cazzo Mi so ballare Ma no Se non lo pare King Ma io non vedo il tempo C'era tipo in alto a destra Nascosto dietro lo schermo Cioè Vediamo Oh King Quindi C'è di me E E E' la il coso Il trampolino lì Nessun tre palle Io mi ero messo la lastra di vetro gigante E mi ero messo sopra l'altra lastra Go Sparo un colpo d'arco Dove ero io Giù Go Zuppa era un palo della luce Io ero dentro Zuppa Non dirlo Non dirlo Non dirlo E cazzo hai fatto non vederli comunque Che devo andare Va bene Zuppa era un palo della luce Cioè Io ero dentro il palo della luce Cioè Tu eri dentro il palo Come un